Mateo okapitulu ekui la mosi. Eci Yesu a mala oku sika olondonge viaye ekui la vivali, oco wa tundako, wa enda oku longisa loku kunda vovaimbo avo. Yoano wa kala vokayike. Eci a yeva evi Kristu a kala loku linga, oco wa tuma olondonge viaye oku u pula okuti, Ove una o kasi loku iya ale, ale tu lavoka umue wiñi? Kuenje Yesu wa va kumbulula hati, Kuendi, ka sapuili Yoano ovina vu yevite levi vu lete okuti, olomeke vi letuluka, lovilema vienda, vakuavilundu va yelisiwa, lovisitatũi vi yeva, ava va fa va pinduka, lolosuke vi kundilua ondaka yiwa. Kuenje u ka sangi kokuange eci cu tatamisa, wa sumũlũha. Eci va enda oco Yesu wa fetika oku vangula lowiñi omuenyo wa Yoano hati, Wa ililili nye vekalasoko? Oku tala oluneva lua lituñunya lofela ale? Nda hacoko wa ililili nye? Oku tala omunu wa wala uwalo uyuyuma ale? Ava va wala uwalo uyuyuma va kasi volonjo violosoma. Puãi wa ililili nye? Oku tala uprofeto ale? Ocili ndu sapuili siti, una wa endeleli wa velapo, uprofeto o sule. Eye eye una ovisonehua via lombolola viti, Tala, ndi tuma omunga yange okuti o pita kovaso yove, oku ku pelela onjila yove. Mopia lene siti, ocili pokati kava va citiwa lakãi, ka pa la tukuluka u wa velapo okuti Yoano Upapatisi o sule. Puãi u o sule vusoma wokilu unene, Yoano o sule. Tunde koloneke via Yoano Upapatisi toke cilo, usoma wokilu wa kangisua, kuenje lopo vakuakukangisa vo kuata. Momo ovaprofeto vosi lovihandeleko via imba owanji toke ku Yoano. Kuenje nda vu tava oku ci kolela, Yoano eye muẽle Eliya una iya. U o kasi lovatũi a yevelele. Ocitumbulukila cilo ndi ci sokisa le? Ca soka ndomãla va tumãla vovila, kuenje va vilikiya vakuavo vati, Tuo sikili olombendo, kuenje ka wa tilĩli. Tua lila, kuenje ka wa litetelẽli. Momo Yoano weya, ka lialia, ka nyuanyua, kuenje vati, O kuete ondele. Mõlomanu weya, o lialia, kuenda o nyuanyua. Kuenje vati, U ocisapanu, oholua, haeye ekamba lia vakuakutambula elisimu kuenda vakuakandu. Haimo ndunge o tendiwa ndukuesunga mekonda liovilinga viaye. Oco a fetika oku popia ovaimbo omu mua lingilua ovilimbu viaye vialua omo ka a likekembelele akandu avo, hati, A Horaseni, ngongo yove! A Betesaita, ngongo yove! Momo ovilimbu via lingiwa kokuene nda via lingiwilile vo Turu lo vo Sodono, nda va likekembele osimbu, loku wala ovikelẽyi kuenda oku tumãla vetiko. Puãi mopia lene siti, keteke liekanga, eyambulo lia Turo la Sidono li sule, liene li velapo. Kuenje ove, a Kafarinau, o kemãlisilua kilu ndati, o lokila vonjembo? Momo ovonene a lingiwa kokuove nda a lingiwilile vo Sodomo, nda lia kaile toke taili. Mopia love siti, keteke liekanga eyambulo lia Sodomo li sule, liove li velapo. Eteke liaco Yesu wa tuala hati, A Tate a Cime cilu losi, hu sivaya omo wa sitikila ovina evi kolonoño la vakualondunge, kuenje wa vi situluila komãla. A Tate, hu sivaya muẽle omo wa ci panga ndoco. Ovina viosi via ñundikiwa la Tate. Lomue wa kũlĩha Omõla te Isia, haico lomue wa kũlĩha Isia te Omõla, kuenda undeti Omõlaco a panga oku situluila Isia. Enjui kokuange vosi wa sovoloki kuenda wa lemiwi, kuenje ndu kavuluisi. Likapi okanga yange kuenda lilongisi kokuange. Momo ndonjuka haime nda liketisa vutima, oco vu sanga ekavuluko vovitima viene, momo okanga yange ya sunguluka locitele cange ca leluka.